Mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion sa vandredi la. Enn Morisien ki travay dan enn bato krwazier finn tom an plenn mer apre enn sit. Se enn abitan Camp de Mas Pavé ki ti fer parti lekip maintenans sa bato la. Minis Lasante finn soumet azordi tanto dan Parlman rapor Fact Finding Committee lor lamor 12 pasian dialize dan New Souillac Hospital. Sa rapor la montre sirtou bann mankman ki ena dan sistem lasante. Dan Parlman azordi tanto, Special Allowance Bill finn vote avek amandman. Dan so intervansion lor sa proze de lwa la, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dir ki gouvernman ena trwa lobzektif: diminie det, diminie defisit bidzeter ek redemar lekonomi. Ek deor, Premie Minis Indien Narendra Modi pou al Kuwait dime le 21 desam pou enn vizit ofisiel. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek sa tris nouvel la. Enn Morisien ki ti pe travay lor enn bato krwazier finn fer enn sit e ki li finn tom an plenn mer. Sa finn arive dan Karaib. Napa finn resi trouv li ziska ler finn ariv sa dram la kan bato krwazier la ti pe al Baltimore. Morisien la, se enn abitan Camp de Mas Pavé ki ti fer parti lekip maintenans bato la. Nou ansene ek sa nouvel la, Minis Lasante Anil Bachoo finn soumet azordi tanto dan Parlman rapor Fact Finding Committee lor lamor 12 pasian dialize dan New Souillac Hospital. Enn rapor ki finn ekrir sou prezidans ansienn ziz Devyani Bissoondoyal, avek kouma aseser Dr Chitson ek Dr Maria Chali, ek ki montre sirtou mankman ki ena dan sistem lasante. Nou fer lepwin avek Dinesh Siari. Madam Speaker, with your permission, I wish to make a statement pertaining to rendering public the fact-finding committee's report in regard to the deaths of dialysis patients during the COVID-19 pandemic. Madam Speaker, as I informed the House in reply to PQ 1B 18 and 1B 24 during the sitting of National Assembly held on Tuesday, 10th December 2024, the fact-finding committee report contains sensitive personal and medical information. Thus, prior consent for the families of the deceased is mandatory for the document to be released in the public domain. My ministry has now secured their consent accordingly. Madam Speaker, with your kind permission, I am just tabling a copy of the fact-finding committee's report. At the same time, in a spirit of transparency, I am also tabling a copy of the report of inquiries carried out by the Medical Negligence Standing Committee. Sete donk enn extre intervansion Minis Lasante Anil Bachoo. Gouvernman finn bizin fer enn swa responsab akoz kontex leta katastrofik nou lekonomi, seki explik desizion pey 14em mwa a bann dimoun ki gagn ziska 50 000 roupi lapey, swa 420 000 travayer sekter piblik ek prive. Enn deklarasion Premie Minis azordi tanto dan Lasanble Nasional. Dr Navin Ramgoolam ti ape intervenir lor Special Allowance Bill. Li dir ki bizin konpran kontex dan lekel pei ti ete. Premie Minis dir ki gouvernman ena trwa lobzektif: diminie det, diminie defisit bidzeter ek redemar lekonomi. Redres bann institision, se osi enn parmi bann priorite gouvernman. Mo propoz ou pou toutswit enn kontrandi Madvi Jagannath. Pandan so intervansion lor Special Allowance Bill, Premie Minis finn explike ki se kontex ekonomik difisil de pei ki finn obliz gouvernman fer enn swa difisil me responsab. We did the maximum that we thought we can to prevent a downgrade as far as possible. On ne peut pas donner de l'argent qu'on n'a pas. We must act, it's essential that we act responsibly, that we are credible. We have to bring down debt, we have to bring down the deficit, and we have to show that we will bring structural reform. And we chose 50,000 rupees because 420,000 employees, both in the public and private, that is 90% of the total employees in this country are going to get it. 9 out of 10. We had to have this cut-off point, otherwise it would have been terrible. Bann sif ki Premie Minis finn souligne finn falsifie a diferan nivo, seki finn port enn kou dir a repitasion Moris. We have evidence of the IMF writing to the minister and saying, "Please stop bullying our staff." All this is there. This is what happened. Unfortunately, they falsified the macroeconomic figures. Not by 1 billion, 2 billion, by a lot. Unbelievable, the percentage. They dilapidated the finances of this country. They acted criminally. They should be held to account for this. You know what happens when institutions are forced to act illegally? You destroy the reputation of the institutions. You don't have credible institutions. You become what we call a rogue state, un État voyou. This is what happened under the previous government. Sa gouvernman la, selon Premie Minis, li ena trwa lobzektif: diminie det, diminie defisit bidzeter ek redemar lekonomi. We have been working round the clock. We had two issues that we had to settle. The 14-month petrol prices, les salariés, konpansasion, plus negotiation for Chagos at the same time. And there is the, in the UK especially, they want to do it before President Trump swears in as president, which is the 20th of January. But we worked as a team. Premie Minis finn konklir an dizan ke malgre sitiasion ekonomik difisil, li konfian ki kapav atenn tou bann lobzektif fixe par sa gouvernman la dan lintere bann Morisien. But I'm confident that we have the team to succeed. It will be difficult, but we will succeed. Ek lazournman bann travo azordi tanto dan Parlman, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn prezant so bann ve pou Nwel ek Nouvo Lane a Speaker, a tou bann manm Lasanble Nasional ek a popilasion. Lider lopozision, Joe Lesjongard, ek osi Speaker finn rezwenn Premie Minis pou prezant zot bann ve a Prezidan Larepiblik, Vis-Prezidan, bann depite ek antie popilasion. Lor plan diplomatik, Sekreter Deta Afer Etranzer Lenn, Vikram Misri, finn zwenn azordi Premie Minis Dr Navin Ramgoolam pandan enn vizit kourtwazi. Bann diferan proze ek relasion bilateral ant Lenn ek Moris ti o sant bann diskision. Vikram Misri ti akonpagne de O Komiser Lenn dan Moris, Anurag Srivastava, ek osi enn delegasion diplomasi indienn. Anou ekout Vikram Misri. We went over the agenda of the very rich bilateral partnership that we have between India and Mauritius. It's a relationship that is Nou finn pas an revi lazenda tre ris partenarya bilateral ant Lenn ek Moris. Se enn relasion ki lie gras a kooperasion ek devlopman ki nou finn ena ant nou. Bann proze de grande envergure finn deza aseve, enn sertin nomb lezot proze aktielman an kour dexekision. Zot pou kontigne ek mo finn fer par ek Premie Minis Navin Ramgoolam de nou bann atant ek de nou program pou fer avans sa bann proze la. Lezot proze an kour dexekision ek nouvo gouvernman pou examinn zot. Mo finn demann Premie Minis so lavi ek so bann konsey lor priorite nouvo gouvernman an seki konsern sa bann proze la. Nou pou kontign soutenir fermeman lepep morisien an seki konsern bann priorite an matier devlopman. Nou pou kontign les toumem gide par gouvernman aktiel lor manier fer avans bann zafer. Ek azordi tanto, Sekreter Afer Etranzer Lenn ti dan State House pou enn rankont avek Prezidan Repiblik Moris, Dharam Gokhool. Lokazion pou fer bann relasion bilateral ant nou de pei progrese ankor plis. Vikram Misri pou dan Moris ziska le 22 desam. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Nou koz aster la enn zouti ki kapav sap lavi ek osi asir sekirite bann peser. Minister Lekonomi Ble ek Lapes ape met a dispozision bann ki ena enn permi lapes, Personal Locator Beacon. Sa laparey la konsern pre 250 benefisier. Li pou permet a bann peser kontakte bann lotorite kan zot an difikilte dan lamer. Plis detay avek Pranav Bihari. Sa dispozitif sekirite la, ekipe avek enn pis GPS, permet bann peser kontakte bann lotorite konserne an pasan par enn rezo satelit mondial kan zot trouv zot dan difikilte lor lamer. Enn similasion finn fer an ot mer sa vandredi la, an prezans minis delege Fabrice David. Nou finn teste le fonksionnman e sirtou le dele dintervansion ant le signal de detres ki finn emet par nou kamarad peser e lapel de la Coast Guard, li finn pran apepre 20 minit. La, nou pe koz apepre 250 peser ki, mo bizin dir ou, finn exprim zot swe pou kapav servi sa baliz de lokalizasion personel. Enn ti laparey ki kapav fer enn gran diferans. Pou Bidjainat, lapes enn eritaz ki finn transmet depi zenerasion an zenerasion. Me avek bann risk ki pe ogmante akoz bann kondision klima difisil pou predir, al lor lamer inn vinn pli danzere. Donk, kan li ena ek li Personal Locator Beacon ki Minister Lekonomi Ble ek Lapes pe ofer bann peser, sa donn li plis lasirans lor so sekirite. Enn device bien, bien inportan pou bann peser sa, hein. Parski si nou dernie rekour, kan nou pou lavi an danze laba, kan nou pou servi sa, lerla ki bann Coast Guard kapav kone ki zot kapav vinn sers nou, vinn sov nou lavi. Dapre Fishermen Welfare Fund, apepre 50 peser morisien finn perdi lavi lor lamer depi bann lane 2000. Avek sa ti laparey la, gouvernman esper pa zis protez lavi, me osi redonn konfians bann peser ek zot fami fas a bann defi ki zot metie amene. Monseigneur Jean-Michael Durhône finn al Agalega zordi tanto, enn vizit sirtou an solidarite a bann abitan sa lil la. Levek Port Louis oule zwenn bann ki'nn afekte par pasaz siklonn Chido laba. Siklonn Chido, zisteman, finn fer bel dega dan Mayotte ek dan Mozanbik. Dan Mayotte, omwin 31 dimoun finn perdi lavi ek plizier milie ankor missing. Prezidan franse Emmanuel Macron finn al laba yer. Li finn anons enn dey nasional lindi le 23 desam. Lot kote, dan Mozanbik, plis ki 70 dimoun finn perdi lavi ek plis ki 39 000 lakaz finn andomaze. Desantralizasion bann servis depi kartie zeneral NLTA Cassis dan Victoria Urban Terminal, se enn propozision ki Minister Transpor ape etidie. Se deziem letaz sa infrastriktir la ki apartenir a minisipalite Port Louis ki pou abrit bann loko NLTA. Enn deklarasion minis Transpor ki finn fer yer enn site visit dan Victoria Urban Terminal. Nitoucha Dia. Se enn propozision ki pou regle problem parking ki bann personn fer fas kan zot al NLTA dan Cassis. Bann servis ki propoze laba pou delokalize dan Victoria Urban Terminal. Ena enn propozision pou desantraliz le servis de la NLTA. E de ce fait, nou vinn get enn ti kout si pa bann lespas apropriye. Li paret ki wi. Ena enn floor ki ti apartenir a minisipalite de Port-Louis, deziem etaz. Zordi, kan ou al fer bann transaksion NLTA, le problem se parking. Si ena bis ki amenn dimoun isi, ena trin osi ki amenn dimoun isi. De ce fait, li kapav fasilite. Sa proze la pe gagn kolaborasion minisipalite Port-Louis. Sa 5B ki sipoze RDA pran commitment pou li kapav fer so travay pli vit. NTA inn pran so responsabilite, RDA finn fini pran so responsabilite, pe dir ou ziska avril, mars, avril, li pe terminn travay e li pe relans sa 5B la. Avek enn pli gran nonb personn ki vizit Victoria Urban Terminal, li pou dan lintere osi bann marsan ki travay isi. Ek pandan sa site vizit la, minis Kolektivite Lokal, Ranjiv Woochit, finn reponn a enn kestion lapres lor bann eleksion minisipal. Li dir ki finn ranvway sa bann eleksion la trwa fwa ek ki dernie fwa, sa eleksion la finn ranvwaye pou 2 zan. Anou ekout minis Ranjiv Woochit. Fode krwar kabinet aprouve. Savedir, li pa mo prerogativ pou disoud enn konsey, se government decision. Donk, nou pe travay lor la. Trwa fwa inn ranvway eleksion minisipal. La dernie fwa ki zot inn ranvwaye, zot inn ranvway li pou 2 zan. 1 an edmi inn traverse, Nou ena ankor 6 mwa. Ena reform pe vini, li high time zot atann 6 mwa pou ena. Soupama Madalamoutoo finn selebre so 100em laniverser yer dan sal de fet dan Plaza. Se dayer dan sa lasal la ki pou selebre laniverser bann santener dorenavan. Sa sal de fet la pou osi disponib gratis pou bann ki kontribie dan progre pei, dapre Deputy Prime Minister Paul Bérenger. Candy Mangra. Laminisipalite de Beau Bassin-Rose Hill ena asterla sis santener, don Soupama Madalamoutoo, mam pou lezintim, ki finn selebre so 100 an antoure de so fami ek so bann pros. Apre so letid lekol primer Notre-Dame de Victoire, li finn lans li dan lakoutir, enn metie ki li exerse avek devouman ek riger. Mam, li koni pou lasazes e so lafors trankil. Mesdames et messieurs, votre soutien et votre amour témoignent de l'importance de Mam dans notre vie et de l'impact profond qu'elle a eu sur tant de vies au cours de ce siècle extraordinaire. Plizier personalite ti asiste a sa levennman la. Nou felisit lemer pou sa desizion ki linn fer so konsey pran, ki dorenavan, tou seki swete selebre zot 100em aniverser isi dan lasal de fet, fer enn fet ansam. Soupama Madalamoutoo finn gagn set zanfan, li ena azordi sis tizanfan ek nef aryer tizanfan. Bann nouvel deor, Premie Minis indien Narendra Modi dan Koweït pou enn vizit ofisiel. Se premie fwa ki enn dirizan indien al laba depi 43 bann ane. Pandan sa vizit la, Premie Minis indien pou zwenn bann dirizan Koweït, lokazion pou ranfors bann relasion ant Lenn ek Koweït. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn kouran der so ape sirkil lor nou rezion. Bann niaz depi lest pou afekte letan lokal apartir dime tanto. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek aswar, dime gramatin pou ena bann niaz lor bann oter. Dime tanto, letan pou kouver ek kapav ena lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot dime 5 er 28 ek 16 er 14, mare bas 22 er 32 ek dime 11 er 45, soley pou leve dime gramatin 5 er 27. Otan donk pou bann dernie nouvel, madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou bon wikenn lor MBC.